27 কয়লানপুর রাইখবজাক দেবতা বারাই পারানি চিত্তরঞ্জন দেবরমানি বিহিক শুক্লারানি দেবরমা সাকসরি হামিয়া থঙ্গর কলাই তংনানি নাংখা হরমান হাইরমই সাক হামিয়া নগ কলাইমা তংজাখা নগরাং পয়সা করে নিবাগৈ তিনি কক্টমা থুমনাই রগ্ন রিঙ্গৈ লুকরংনি থানি চুবাসো সামজাখা লুকরংনি থানিও তমুনাव লুকরক চুবাসো এবা নখংনো নাইসিগৈ চুবাসো খ্লাইকে হামৈ মানা নাখनै খাকো বরক তে অমনো কারিও বেলাই সাক হামিয়া বাইরমানি বাগৈ বাসै মানলিয়া শুক্লারানি দেবরমা নগরাং পয়সা করে ni bagai janani jungjal tei saknai nogo naijaknani jungjal haini bagai lukurongni thanio kisa sakje mano chobasu sanani nangsuo shuklarani debrma tomungno chobana musungui tongkha jibe number 7005699454 nini saksori hamia angai tini tamani bagai nang koktomo thumnai rongnai ringnani nang sakha ani mutui nai mangya khaime ninga lukurongno chobasu janjau ge nini je saksori hamia angmani puila sakang bomo hairoke angkha ani mo yak sakang robuno kuno dukuno kuno boy aboni hoite je oro ongkhor thangboy doctor ba sanan jata ge nini sori hamia angma rogle besik rok balokha haikaba besik salke degma rok mole balokha mukai dop sakalai makai 4 mas sari running choli tong ge je 4 mas saksori hamia kalai tongmani bisingo nang doctor rogo haikaba treatment rok khlai jagi den naikha ge tamrok sa doctor rogle bo jaga watalang hangke hamnai haikaba bithiprai tamo bithiprai rok na hangke hamnai doctor kono khon saya ko ge ba a je doctor thangmani bisingo bo doctor rogo thangmani bo doctor bai norok naijak ono char bai naijak dek tabsu orte omo hake hamnai hini sai ko chami norok ni nukhungole sabo tong haikaba bomo haigi rokhe choli uitong chini nukhungo chungkuni tongman besama satong ge khorok tam tinjan ge norok ni nukhungole je choli uitong mani bomo hairokhe choli uitong chung buini dinu gure khaya sa chung mazaya chung kono khapana phainani gure nai malia asuk jarana bathaka ang ate hina lukuno chuba khani changja jao ani shariro bukumi thangiya tabuk je nini sori hamia rok mani nini dehero je kosto rok ni tongmani able bomo hairok ni sawi himaya lumo ge chamani ningmani rok tabuk bomo hairok sama bo sai meya mai chana hinai khai okhlai sawo ang sai meya mai nisu sa sawo kini mo kitisa sai meya mang ang musuk thang ge nongni oparani mung ge tam dekhin depta bari ge norok ni sakhamni bising tei tabuk to tipra haste ni khaganang maya ganang rok tamo kokkosana ni musung ang hanani bagoi ang chuba khai chanja jao lukurongno ani somon rona ang lukurongni khani chuba chanja jao ang asano kokotero dongge nini chini mung kisare kira nini mung kisa sakra ani bunga shuklarani deborno belese logi song puila sikang bomo hairok sakham yang ni doke saikina ngi kiri puila sikang kai yak rong dabu gabuna den bu jatra nai ro laisiri wa de la pro laisiri inke omoni bisingo je sakhamia osuk salkedegma hai ungi tongka yaba bobo sakham nokro tlangka haikaba treatment khlaimani bising tei doctor ok norong ta mohini shaka haikaba bo sakham nogo thangan ke norong ni sakham nai ni kokkotar doctor ok be do khaibono ung jaga thaga hamnai ni kokkai waya plani nai ka pa ge jibi sakham nokro golo tlangai denai nogorang sakri jibai nogorang sakri jibai
Ingke norok ni nok nukung le bomo hairok ke solo witong. Ini nabu pulau bagi ajar lah kai coba coba. Ingke tabuk tipra haste ni kaganang maya ganang tipra sharok no je tamo kok besar nama sungki obidi no na tong norok. Di bersama ya kagak nama kesaram tu, anu ini saya kami lagi coba coba aja. Ingke puila sekang ingkru ke bomo hake tabuk ke bomo hairok ne shalburum no de bini sakhami rok bari tong bomo hairok bini tabuk sakhami le bo condition no ko. Bila perlu waktu ni orang itu mau itu, bisa holy ke kampai. Tapi lebaran Tabuk legora je sore hamye klaimen ingke busuk rok bala witong. mas kai tu, running sendiri saya. Ingke je o khwayo talang mani bisingo tai alka doktor beroko norok nede naika haikaba alka jagarok talang ne naika alka hospital ro. Ada kelas hospital tu lah, kalau perut lah mana, hospital tu ni kan tinggi. Orso to ni hen tui fike. Ingke tabuk to norok ni okami sagradi bo parang ke norok ni Makin dapat beri. dokun dette bari. Ingke to tabuk bini je shakhamya angmani bisingti bo shawi rok de man nangi rok de man bo mahai bini condition ro to. Sawi mai ya, tu itu sih nunggu nunggu macam ni ya lom pakai kan, tu saya malah. Norok ni family wele krok busuk Ini family work program. krok tam tamo. Donkin nini chini mungkin sari. Aduh, kayak citra namanya.